Omwaka Nyachoti. Ng'o oyo bono Ah. okorigia omogaka onde bono iga? Nyachoti taitaria, naramoitirie esimi. Osokire ake. Eh, Mm. naki mogendererete aa? Ikaransa otaratebia. Ah, bono enyomba egotenga gocha boira bono, nabeire nkonara. Eh. Mbuya tore. No. Ee, bwango bwango omogaka onde ataracha omanyete atonyore nyomba arabase konya korengereria amang'ana Aye, okendu bosa. rituko riria bono ng'aki nachete agakoboria. Tagotiga aye. Eh. Timanyeti nonya bono gose nakamanyete kende. Lakini, gatakwanete, inche nimanyete kera egento mbuya kere. Lakini takomanya. Namanye bobe. Nabo aramanye omanyete omonto mokoragera amo, nabo agochaka komanya chibehavior iga iga buna okogenda, lakini omanyete nomuya ore. Eh. Eeh, nomobuete gose. Mbuya mbuya. Abwo mbuya ng'aki bono togokora oroche. Yaya, aye egento ogokora, Tintageti amanye gose kende nkere ororo omanyete, omanyete gakomanya mwagosanire. Sawa. Abanto mwabeire amo emiaka eye Igo yonsi inche nsoke. nkabanyora amo oroche mbuya Igo mbaetane. nsoke iga. Ee tiga aye nkomotebia inde ngwacha komorigia. Alafu next naki tokoumerana. Ah. Sawa aye ntoche tokwane. Tiga ngende. Lakini tiakonya kong'akera esimi boire boire, omanyete ngocha kominyokia konde Okay, ngosari bono gwamfurasi rende. nombekerani. Gwamfurasi bono na chinsa chiria ndanyare gogoakera. Aya sawa bono. Sawa sawa. Aya. Aye mbuya asante. Korasika nkorora abwo narigereria apari omonwe. Eh, tiga napanguse ebusa echire nyomba. Aya apari nkoereire. Yaya bado. Oratiga ake. Omanyete siku hizi tori kong'igwera sana. Ng'a bono esimi yao nanya gotebera. Bono esimi yane nedoro. Aye, nagotebia kera egento kere nyomba ane ekiane baka aye omonyene noyo one. Teberera aye TV yao. Ng'a esimi eye. Hai. Kwani esimi yane nedori. Ng'a esimi yao nasaba esimi yao. Omanyete onya komboria amaswali. Tinsaba kabere. Esimi nero twabuna. Ng'a esimi eyio. Eh. Kara esimi eyio ndagakera omong'ina oria bwo chiaredi goitwa bwa ekiombe, amang'ana nare twabwate alafu ngokwane. Ndoche aria. Kara ng'a Rasuka korwa, rasuka korwa. nobwate credit esimi yao? Yaya. Kara ng'a rende namotebia tware koumerana naende Esimi omanyete ya- inche mbwate chirecord Esimi yane chionsi. nakana teri gokunwa. Ng'a rende yane moakere. Tongasa omaete. Tari bono onye kwang'eire esimi eye. Tari inche nakorete esimi eye. Nagotigeire. Gwantigeire, ngai nkoira. Bwata rende, genda nero. Lakini tiga ngotebie iga, Nyasaye bw'ababori, hee, inche oyo nakwana monto mosacha, nyachoti, tegwande getandawiri nyomba abake ense yonsi ategera. Tiga nganye. Ngobeke ore koti? Tagonkwanera aye bono. Agende ochiarire amache ayio ao tiga ng'ende ndengererie esurprise yao nonye ngokorete. Rero ndero mh, ero bakanyabeka amang'ana aya abe straight. Abanto mbagonkora ebinto iga, omonto ocha ochi oete orosana ime ogenda, oete iga ogenda. Omokungu akoirana nyomba saa mbiri chia botuko, taiyo akorwa chinsa echio. Batiga. Eh, twatwenchesera amatuko aya. Sano ibere, sano, ibere, isato, kianda. Eeh, enamba eye neya Nyang'au, ndoche kumbe na inche nimobwate. Nyang'au, Nyang'au oyo oyomo omata, Nyang'au na mokane, bachakire koba egento ekemo. Gwatiga. Ee nyang'au, takong'itaberia igo, inche teri omino, bono ntagete oche mwane bono iga, chinsa echi. Chidakika ibere nkoete togambe amang'ana gete, ee, ntagete oche mwane. Tira bwango bono iga nimbwate eng'ana enene sana, eng'ana emwamu totagete kogamba naye. Kora bwango. Tiga nkoganyore bono, nkocha nkoine emioro korwa maate agwo bobe pi. Sawa, kora bwango. Rero, mpaka motomire igaa moche gosaria chinka chi'abande. Nki motanyuomere bwango? Garacha aa, nkomoakande chitege. Garacha. Akanyachoti, naki bwairire? Tankwana. Kai, inki rende naende kiabo? Bambwane gwacha okire, kwaigure? Ngati naye kwang'akera Kira, esimi. eh, kira bono ngotone. Ah, ntebi, ntebi bono nki kiabeire. Kai, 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 nki kiaba rende. Kira. Mora. Nigwete kwamo obwenenu tari goitaba. Mora. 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 Eh, Nchwa nga. Kerage nkerage. Nchwa bwango. ninki? Tenena. Ah, bwakire naki nche. Eh, bwa. Bagokwanani. Ah, Tobasa gokwana mokana. ah, natigire rai mang'ana konya Ndiye ngomokwanire. kebere nikakwari nyomba buya. Mwanchi oo oyo gana. Mwanchi oo naende. Ekero mware kominyoka chinsana amabu nkwang'inyorete ninde oo. Yaya, omogaka onde orware. Okondoka omorwaire. Naki okondoka omwanchi oo bw'omokungu oo. Omogaka onde orware. Ngomaete nomwanchi one kogakamotaka. Ka nki okorora ebinto Bagombwata, tenena mora. Nki nki kiaba nyomba bwa. Bagombwata. Ayio amang'ana asabekera isiko. Ntei nkai mwachakerete. Ntei amo. Twachagete ki? Kai mwachakerete obosani obwo bwaino botabwati magoro. Kai bwachakerete korwa. Aye namakong'u, aye tinyamaeti. Gosani ki obwo? Omogaka Nyachote. Ogwekora tonyamaeti. Gosani Nere ki obwo? omogaka Nyachote ikarandigere. Kagonkwana. Ke. Kagombwata pi naokanire. Naende tobasi kondangeria iga mbwono ore, inche ngwanche egento ngogokorera. Tinkogenda rende. Nki giakori? Tenena, inche nakorangeria. Nki giakori bono mambia? Gose nsibore chisese chiane bono iga, chigotakuna bobe, aye tari kende ase Ah, aki nakora nkere ki eke, okong'akera esimi mara Nababori gose chisese. risuari, ndiriri mwachagete. Twachagete ki? Tombe twachagete ki? Nigo tuna Ah, mokobori. ah, ah, ah. Momanyaine iga ekero mokorara chiroching'i iga aria bosongo, momanyaine. Ndi twachagete. Eh? Amang'ana ayio ng'o Moroche kabisa okoyarusia. mokomona ndi twachagete. Aye omogaka Nyachoti. Nomanyete Amang'ana ayio kaiyia okoyarusia. nomanyete nabo nkobabwata iga iga mbakori bono iga chinsa echi. Ah, karatotebi ng'a ng'aki amang'ana ayio Momaete, okoyanyora. momaete nabo nkobabwata Kai iga. kwayanyorete korwa, ogocha gototebia ng'a tokoumerana. Nabo namanya esabu eye gwasoire, ng'a neparo Aye. okogosoka gochia maragoba. Aye. Ngosareka ore, Kira. gwasarekire pi ngotakorwa ri mwao. Wa. Gwatagoire pi Kerage gwakora. nkerage bono. Mwao pi. Gwatagoire. Natagoire mwane ekero ogocha saa mbiri chia botuko, tari bo? Kwani tari ekiombe nare Inche korwa? natagoire, kiombe kike mpaka saa mbiri chia botuko? Moka oyonde ere namonyorete saa mbiri chi'ekemaambia agontebia nokorania nekeombe, aye saa mbiri chia botuko nario ogocha. Gose ninche ase ekiri tari lasima nare kobeka kera egento amo, ng'aki nare gokora bono? Mwarochigwa nebarimo eye? Ah, Nyachoti, inche nyang'au nkabe ebarimo naende ririri eri. Mwarochigwa nere mokoenda eroching bosongo? Nang'o? Nang'o? Ne nebarimo eye? Ng'o otoroche? Eh, banto mbayo para abwo mogotara. Epigipigi epigipigi chionsi chioyonde mwarinete mwarochigwa. Ontaete, intwe na abanto abanene. Moraa na omonto omonene ore, tari bo? Bono nomwana kwarete nyomba iga. Tong'iranerie igo moraa. Tong'iranerie igo moraa. Omanyete inyore ebi binde mbikoragete. Omanyete nagotebi na rionsi kobwate eng'ana, Nyachoti. toikaranse tobeke eng'ana Bekanga boronge. amang'ana buna otagete, Eh? toigwe. Ntaete nyabeke bono naki nabarangereria iga. Obegete chibuti ogochia. Ntaete ndwane. Oroche naye kobeka chibuti. Yaya Nyachoti, Ntaete inche timbwati ng'itwa mang'ana pi, timbu- tindi na mang'ana. Inche morwane esindoche. Tiga ng'ende. Nchwa, nchwa tinakora inche nabarangeria. Gose tiga ng'ende Ntaete echae mbabange, ase enyomba ntaete mbabange. Mora, ng'ise nomonto omonene ore. Ah, Nono Teba omwana buna buna kwarete otagete. mwao. Aye omwaka Nyachoti. Takombwata. Ah, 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 teba buna otagete rirorio. Takombwata. Aya nesegi eyio torore naki ekoba. Esegi otaete? Eh, Naki bono otagete. Tari Kiramba bange, esendoche, Okwasaba tari tari Kiramba esendoche. bange. Nimaete mwanchaine, monkonya gwekora igaa. Ekero nakonyuomete Bakaine. nakonyuomete inche bweka. Tobagaine kwani toganchera, kwani nkwanchera Ekero ntoganchera. nakonyuomete nakonyuomete inche bweka. Tari bo? Kwani mbabere twarenge aye kwaroche. Nakonyuomete inche bweka. Wa, wa, wa. Gwachire aa, gwachakire kobwatana na nyang'au iga, nere okonya gokoba gochiroche, eh, Aya masinga giare. Nkamonyora. Omonto ochiroche. nkamonyora maate aria oganteina na omotago Ng'ai kwarorire. yaye onsi Ng'ana arore aruete. echae Nchwa, ngoitekererie. Nyachoti nyetiga yaye onsi iteke inche ngeikwa nkogora gose. amabere, eng'ombe neyane. Gochakera rero, Na rinde rionsi bono yata. mwaka nyang'au inche ntaeti twomane naye. Ntwana kuomana. Tintaeti totwomane naye. Bono naki nakorangereria iga, ngochoke ng'ora ng'ora, erinde twenchoyie egento eke twense amo buna abanto abanene. Eh, Gento gento ki? kieke. Mang'ana Mokire, ki obwate lakini rero mokire, omogaka oyo. mokire inche nkobange egento Korwa eke. twarabeire naye abasani omo. Chakera rero, Nyang'au nong'igwete, buna nateba intwe na abanto Ah, abanene, kwana, kwana intwe na abagaka omogaka. abanene. Kwana buna kwarengereria. Tiga tosange egento eke na oboamo, gochakera rero, ntagete tobagane amatuko, ngokoa mokane mwagenda nere. Aya naro nataka. Naende amatuko ande gwantigera. Aya naro nataka. Naende, naende kegotoka naende okabwata omwanchi o nyang'au, nere orase nkang'anchete, na inche amatuko ayio ande okogenda na oyo one, inche naenda na oyo oo. Kwang'igure? Ndakoboria nyachoti. Kwang'igure? Timbwati omokungu. Kwambwatire buya. Ee, Eh, naki ninkobwate. ngotebera. Onye kegotoka mbwati mzuri nere nakang'anchete, ayio gwancheire omo oyo one ngokoa moire, Inche omoyo. Inche buna nyang'au, buna nyang'au tiga Lakini ase bono ndagokania. iga, Amang'ana ayio takombwata. tinkonyara. Naende Ah, takombwata, omanye obororo mbwate. Obororo nobwate nache nigo naraigwe Ogosomi obororo. iga bono iga bobe. Eh, erio rigera abwatane. Amang'ana ayio tinkonyara. Gochakera bono iga. Ah, ah, ah. Narakanire. Inche amang'ana ayio tinkonyara ase kwayarusia, aye genda onyairanio. O, Nyang'au kira. Kirangotone. Naki ogonkiri gogontebia Kirangotone. nabwate magoro. Kirangotone. Ah, ah, ah. Akoyoira ng'ora. Kira aye kira aye tebwenereti gokwana iga. Gese nwanchete nyang'au nong'anchete. Kira bono. Gochakera ere Jumatatu, Jumanne na Jumamosi. Nyang'au nong'igwete? Igwa Jumatatu, Aiyabange na mwao. Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Jumatatu, Jumatano na Inche? Jumamosi nakoire mokane mogende nere. Gekone ngekone bo. Nabo nkorara bwone inche bweka amatuko ayio, lakini rituko ria Jumanne Amang'ana aya, Oyio moka orori bono. amang'ana aya Nyang'au naona Nyang'au, ntegerere, Ari inche nyang'au ntegerere, Nyang'au nyang'au ntegerere. Rituko ria Jumanne, Oyio inche more ogoteba. Aramisi Naenda nere bwone gose nakora ki? kwamontigera. Eh. Jumanne na Aramisi, amatuko arenge abere, kwamontigera. Jumapili riria riatigaire, tinabanga Jumapili onde bwensi, twaumerane ekanisa. Twensi pi twabwatana amaboko twamobeka gati, twaumerana ekanisa. Onye omokao nere gakang'anchete nere Jumapili, twabwatana amaboko namobwata korwa, Eki naye bono- kwabwata oyone Eki korwa, bono ma- twagenda ekanisa. Ai mafundisho Gwasareka ki omogaka atwaretire. oyo. Torabasa Onye kworokia ase. Nonye Toigwananire. ekenyoro ekenyoro nkemanya amang'ana aya. Nyang'au toigwananire, Eh, eh, Ekenyoro nkemanyete amang'ana aya. Nyang'au toigwananire. Ah, ah. Inche tiga ngokaniga nyachote. Oye tutageti rirorio ng'iche bwoa, oye tutageti ng'iche bwoa, ontebi. Naki bono otaete? Ah ah. Inche Sawa. mang'ana ayio okobanga ayio naya. Iga bono nkoe ekende, naende oange ekenya nkogoita nse abobe pi. Nakoire bono, Ong'ite kwamoira nsa. amatuko ande onsi ane otaete ase ewiki. Ah, Acha nagokani naki amang'ana ao na mokao, inche tintageti komanya. Yaani mpaka ekero nkoete amatuko Ah, ah. ane nkaira abere, Naki naende okoba- mokane ekiagera namenye nere amatuko amange. Inki nkirokorokia ekenyoro? Tomotaeti? Ah ah. Tomotaeti? Tintageti nonye etaika eyemo. Otaete monya kominyokania chinsi aka ime? Naki okong'a mokao? Otaete monya kominyokania chinsi aka ime? Ayio namang'ana kwaruseti ase kwaruseti, tinyamanyeti inche. Torochi buna agokire namoire amatuko amange akire ta? Ah, ah. Nyachoti, tiga toigwanane buna toigwanane nabasacha boronge bori, inche mang'ana abwo tintageti. Naki otaete? Tintageti kende. Eresa naki otaete? Ah, ah. Nangire. Aye, nyang'au, nakoire mokana amatuko ane. Ah, ah, Nyachoti. Tiga moire amatuko Onye abere. ayio naro Erio erimo kwandangiri gocha riatigaire bwoa. twaumerane ekanisa. Onye ayio naro kwandangiri gocha bwoa, ayio tinkonyara, naragokanirie. Tinkonyara pi, igo orantige. Oigure onye choti. Nere nyomba mokorere mokorere buna atagete. Tago mobwate. Onkorere buna otagete naki? Kimokoigwa. Aye nyachoti. Ogote. Naki onkorere buna otagete. Eh, mwanchaine iga. Onkorere buna otagete ki? Gwasariri bwona tari bo? Mosacha bori gwasariri bwona. Ah ah. Aye Gwasariri namang'ana abwo, bwone. inche timanyeti igoro Nomaete? yabwo. Nomaete? Inche nyachoti. Ke. Nyachoti inche tindagete mang'ana abwo.